Kwdwkma salni yagulo haino hai mukumu haplok perma hai khe perwi phaiyokha Omorpur Birganj thanani police. Omorpur Udaipur thangpai khlaijaknai lahar kotorni Gandari amchaio Toto malkhungni bwrwi khoroksani rangchakni chain sekpruwi bolongo kharwi tongmani sikla khoroksa. Yagulo a bwrwi o patimung rwksawi puila Maharani Phari thanao sahokha. Maharani Phari thanani police o patimungno rwgwi Omorpur Birganj thanao sahokha. Omorpur Birganj thanani police bwrwini rangchakni chain sekprunaino romna bagwi ongkhorkha kholao. Rangchakni chain sekprujaknai bwrwini kami Omorpur town Songkorpoli amchaio hwnwi sawi mankha. IB khobwi Birganj thanani police tangphang Nirman Dasni kwrak naichirmungni bisingtwi Birganj police ni chubachu bai rangchakni chain sekprunai siklano romwi laikha. Logio rang cash khobwi Udaipur Tulamura amchaio thangwi a siklano romwi tubulaikha. Laithanai miya chasalni hor kuthugo tubujakha Birganj thanao. Birganj thanani police a sekprunaino romwi tubulaikha thanao. তারিখে দুপুর 2টো নাগাদ একজন মহিলা অমরপুরের শঙ্করপল্লী নিবাসী পুতুরানী সাহা, ওয়াইফ অফ কামলাল সাহা, উনি একটি অটোতে করে উদয়পুরের উদ্দেশ্যে যাবেন বলে একটি অটোতে উঠেন, যার auto number TR 03 B 2466। তৎক্ষণাৎ ওই অটোতে আরেকজন ছেলে উঠে। তো ওই অটোতে তারা দুইজনই ছিল। যখন অটোটা গান্ধারী এরিয়ার কাছে যায়, তখন ওই ছেলেটা অটো থেকে নেমে যায়, ওখানে নামবে বলে। তারপর ও নিজের পকেট থেকে অটো ভাড়া বার করার সময় হঠাৎ করে ওই মহিলার গলা থেকে ওনার একটি chain, gold made chain, যার ওজন 1 ভরি 4 আনা, as per the complainant, তো ওইটা টান দিয়ে পার্শ্ববর্তী জঙ্গলে দৌড়ে চলে যায়। তৎক্ষণাৎ অটোটা ওখান থেকে ওরা মহারানী আউটপোস্ট যেটা রয়েছে পাশাপাশি, সেই আউটপোস্টে গিয়ে ওরা রিপোর্ট করে। তো যেহেতু এটা আমাদের জুরিসডিকশন, পরবর্তীকালে আমরা স্বয়ং ওখানে টিম নিয়ে যাই এবং ওইখানে place of occurrence visit করি। তারপর একটি কমপ্লেন আসে এবং সেই কমপ্লেন মোতাবেক একটি কেস রেজিস্টার করা হয়, যার number 16/2026, under section 304, 351, sub clause 3, snatching এবং ক্রিমিনাল ইন্টিমিডেশনে। তারপর সেই কেস রেজিস্টার হওয়ার পর ডিউরিং ইনভেস্টিগেশন আমরা জানতে পারি যে তুলামুড়া আউটপোস্টে, কাকরাবন থানার আন্ডারে যে তুলামুড়া আউটপোস্ট রয়েছে, সেই তুলামুড়া আউটপোস্টের যিনি ওসি, উনি, আমরা সবার সঙ্গে এটা শেয়ার করে দিই। তো ওসি তুলামুড়া ওদের এদিকে সন্দেহভাজন দুজনকে শনাক্ত করে পেরেছেন, যারা এরকম habitual chain Snatcher বলে পরিচিত। তো তারপর ওদের বাড়িতে রেড করার পর আমরা তখন আমাদের আইও ওখানে যায়, মুভ করে এবং ওখানে রেড করার পর এই চেইনটা রিকভারি হয়। তো এটার এগেনস্টে ওর কাছে কোনো রিপ্লাই চাইলে ও কোনো রিপ্লাই দিতে পারেনি এবং এই চেইনটা পরবর্তীকাল যিনি কমপ্লেনেন্ট রয়েছে ওনার সঙ্গে ভেরিফাই করানো হয়েছে এবং উনি এটা আইডেন্টিফাই করেছেন। তারপর আমরা ওকে অ্যারেস্ট করি এবং ও যার কাছে এটা বিক্রি করেছিল টাকার বিনিময়ে, ওই টাকাগুলা বিনিময়ে যার কাছে বিক্রি করেছিল তাকেও আমরা অ্যারেস্ট করি এবং 32,000 ক্যাশ ওর কাছ থেকেও আমরা রিকভার করেছি এবং সিজ করেছি এই কেসটা নিয়ে। বাকি পরবর্তী তদন্ত চলছে। इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply. एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.